ongi seal kogu selle kodaniku allumatuse idee tuumaks. Kodaniku allumatus ei ole mingisugune paha asi, see ei ole mingisugune mässamine, mingisugune, ma ei tea, äärmuslus, radikaalsus. Ei, kodaniku allumatus on meie kõigi põhiseaduslik kohus, kui kehtestatakse Vabariigi valitsuse poolt korraldused, mis on põhiseadusega vastuolus. Need ei tohi täita. See on mitte meie õigus, neid korraldusi mitte täita. Mitte ainult meie õigus, vaid see on ka meie kohustus. Ja veel kord ma ütlen, Elvis Brauer on üks väheseid, kes on näidanud seda, et ta on sellist moraalset selgroogu põhimõtte kindlust ja ütleb, et mina jään truuks kõrgematele seadustele, kõrgematele printsiipidele, mitte ei hakka orjalikult täitma nüüd Vabariigi valitsuse korraldusi, mis on ilmselgelt põhiseaduslik ideaalidega vastuolus.